Greamú déanta ar Jackson. Tá mé ag ceapadh gur Ludovic Nittugli a bhí ann. De Eck ag iarraidh bearna a aimsiú. Jared Payne. Tá bearna aimsithe ag Jared Payne. Tá Cúige Uladh gaibhte chun cinn. Luke Marshall agus tá úd faighte ag Luke Marshall díreach roimh an bhriseadh. Tá sí buailte go maith. Níl sí sách maith í gaibhte ar chlé. Tá riail an bhuntáiste acu John Afoa. Beidh deis eile agus an fheadóg séidte ag Greg Garner. Agus beidh deis eile ag Cúige Uladh a dhul i dtreo na cuaillí díreach roimh leath ama. Sí buailte go maith, bhfuil sí sách fada? Tá na brait bán-ardaithe agus leis na foirne ag dul i dtreo na seomraí feistis ag leath ama. Deis iontach anois ag Cúige Uladh dara úd a aimsiú. Toradh seo a chinntiú. Jackson. Trasna páirce ansin Jared Payne. Dul i dtreo an chúinne spás aimsithe ag Craig Gilroy agus an dara úd aimsithe ag Craig Gilroy. Bhí sé ag teacht. Tá sí buailte go hálainn ag Paddy Jackson. An fheadóg séidte arís, Ruan Pienaar ag brú. Cúige Uladh féidir leo úd eile a aimsiú. Sean Doyle, fuair sé úd an tseachtain seo caite. Pienaar arís, méadar amháin idir iad agus líne an chúil. John Afoa ag teacht isteach an-láidir ansin ach í coinnithe suas. Ceapann Robbie De Eck go bhfuil an úd aimsithe aige. Agus tá an úd bronnta aige. Paddy Jackson agus í curtha idir an dá phost ag Paddy Jackson. Penalty Ulster. Déanta go maith ag Tuohy ansin. Riail an bhuntáiste le Cúige Uladh. Tá sí ag Trimble. Bhfuil Trimble istigh? Úd faighte. Time off. Agus déanann sé sin go breá. Gaibhte chun cinn an fheadóg deireanach séidte ansin ag an réiteoir agus bua maith anseo ó Chúige Uladh. Sheridan leis an gcur isteach. An brú ag teacht anois ó Chúige Mumhan agus tádar ag dul isteach. Clibirt Perpignan imithe go talamh agus anois tá sé bronnta faoi dheireadh. Úd pionóis bronnta ag JP Doyle ar Chúige Mumhan agus i ndáiríre ní raibh aon rogha aige mar bhí clibirt Chúige Mumhan go hiomlán in uachtar, ceithre nó chúig cinn as a chéile agus anois beidh seacht bpointe acu agus, níos suntasaí, beidh Cúige Mumhan chun tosaigh. Anois seans an-éasca ag Keatley théis dó péire as a chéile a chur amú sa chéad leath, an t-úd sin a shlánú agus anois tá na Muimhnigh, tá an bhuntáiste leo. Faoi bhrú ach an bhfuil siad in ann brú a chur ar chur isteach Perpignan? Tá sé taobh thiar ansin ag Durand. Siar Tommy Allen anois trasna páirce. An raibh an pas sin chun tosaigh? Ní raibh. Tá sé sin tugtha go deas ag Benevenuti agus tá úd faighte ag Perpignan ag Tommaso Benevenuti. Allen leis an gcic agus an ceann sin ciceáilte ar fóraoil aige mar sin. 17-13 Keatley. Caithfidh siad an liathróid a choinneáil agus Murphy go maith amach go dtí Hurley agus tá an liathróid acu go fóill agus anois tá seans ag Hanrahan! Hanrahan a dhul isteach i dtreo an líne agus dochreidte! Tá míorúilt faighte arís ag Cúige Mumhan! Tá Marc Delpoux ag féachaint timpeall ina theannta, tá imreoirí Perpignan ag ceapadh nach bhfuil fhios acu ach níl an t-úd bronnta go fóill! Tá JP Doyle ag dul i dtreo an TMO. Tá a lámh ardaithe ag JP Doyle agus níl na Muimhnigh buailte agus níl O'Connell buailte. Ní chreideann Tommy Allen agus ní chreideann Perpignan go bhfuil an cluiche caillte acu. Hanrahan, ní raibh aon bhrú air. Bhuail sé an chuaille. An scór deireanach, Cúige Mumhan 18, Perpignan 17. Déanamh an jab. Wilkinson ach tá sé caillte acu anois. Is anso a bhíonn Toulouse dainséarach. An cic isteach taobh thiar. Medard, an ngeobhaidh sé í? Cic beag uaidh siúd! Agus, bhuel, an lucht tacaíochta baile, tá siad ciúin anois. Sé sin aimsithe aige, tá na bratacha in airde. Toussaint á chur san trasna Beauxis. Ó tá neart spáis thall anso má oibríonn an preab so amach do Medard agus déanfaidh sleaschéim beag deas agus beag gur féidir le Fionn Carr a dhéanamh. Á bhí sé sin gleoite ar fad. 4 neomat anois go dtí an briseadh. Picamoles ag déanamh isteach ar an líne. Tá sé fós ag imeacht leis. Sin ceathrar. Christopher Tá sé ag déanamh isteach ar an líne. Tá sé faighte aige. Beauxis mar sea. Leis an gcic is tá sé sin slánaithe aige. Tolofua á chaitheamh san isteach, déanta go deas acu, siar i dtreo Picamoles, Picamoles ag déanamh i dtreo an líne agus Picamoles i gcoinne Fionn Carr. Agus an ceann sin curtha ar fóraoil ag Beauxis. Déanta go maith ag Buckley stop a chur leis siúd. 2 neomat roimis deireadh an chluiche. Uair deiridh gur imir Toulouse anseo 2011. 10-36 ab ea an scór. Cosúlacht céanna nach mór ar an scór ach an-bhriseadh anseo. Á, sé sin go diail ar fad! Gaël Fickou! Á, duine de réalta rugbaí na Fraince, níl aon dabht in aon chor fé sin, an leaid óg seo. Sé lá tar éis dóibh an cailliúint san a bheith acu sa bhaile. É sin buailte agus é sin faighte ag Beauxis agus casann sé siar agus bualadh bos mór ón slua baile anseo, breis is 7,000 go leith a tháinig isteach anseo um thráthnóna. Scór deiridh 37 Toulouse, Connachta 9. Tugtha anuas acu agus smachtaithe. Seo é Courtney Lawes. Láimh amháin aige ar an bpeil agus an láimh eile le imreoirí a choinneáil uaidh. Díreach a sheinn sé agus tá Northampton buailte ar líne an úid anseo anois. Cuimhnigh, rinne Cúige Laighean é seo sa gcéad chluiche eatarthu an tseachtain seo caite. D'aimsigh siad úd. Agus 2 úd ins an gcéad 10 nóiméad, Courtney Lawes ag brú leis an uair seo. Amach trasna ar an líne agus an bhfuil siad ann! George North atá ag imirt i lár na páirce agus tá siad istigh. Agus tá siad ar chlár an scóir. Chúig phointe acu agus breathnaigh ar an gclog, sé nóiméad go leith. In aghaidh Chúige Laighean atá an chlibirt seo goite. Anois Michael Bent is air siúd atá an milleán ag goil. Níl tada faighte acu ón seachtú nóiméad sa gcluiche. Ach tá sí ann. Agus 2 as 3 anois agus tá 10 bpointe ag Northampton. Reddan arís. Madigan. Jamie Heaslip. Ach breathnaigh an áit a raibh na lámha ag Dylan Hartley ansin. Madigan, an bhfuil sí ann? Tá sí buailte cruinn aigesan. Reddan. Martin Moore. Níl sé i bhfad as. Leo Cullen ag iarraidh brú siar lena chois. Reddan. Ach tá Reddan stoptha freisin ansin. Seo do Rob Kearney. An bhfuil sí ligthe le gaoth ag Cúige Laighean? Níl, tá sí fós ann. An cúigiú feis déag. 16 cinn. Seán Cronin. Ag Reddin, Reddin beagnach ann, níl, tá sé stoptha ach tá sí fós ag Cúige Laighean, 17 cinn de phasanna. Seán Cronin. Kevin McLoughlin. Tá O'Driscoll ann freisin. Níl a mholadh le fáil in áit den chineál sin ach é stoptha. Jamie Heaslip, ach tá sí ligthe chun cinn ach tá Northampton ag dul amach léi. Elliott, Elliott fós ag dul leis. Tá Elliott ag dul a dhéanamh isteach thar líne an úid. Níl duine ar bith beo ag dul ag fáil greim air agus an t-am caite agus úd faighte ag Northampton. Cúige Laighean 9 bpointe, Northampton 18 bpointe.